Nadira était le genre de femme qui attirait tous les regards partout où elle allait. Les hommes la suivaient avec admiration. Ils lui envoyaient des fleurs, lui offraient des cadeaux et lui murmuraient des promesses d'éternité. Mais Nadira ne choisissait jamais facilement. Elle mettait chaque homme à l'épreuve. L'un d'eux l'emmena dîner. Ce soir-là, elle fit semblant de s'endormir sans se démaquiller. Le matin, il rit et dit « Tu n'as pas besoin de toute cette peinture sur ton visage. Je veux voir la vraie toi. » Nadira sourit poliment, mais intérieurement, c'en était fini. Elle ne l'appela plus jamais. Un autre l'invita à se baigner à la plage. Elle secoua la tête en disant qu'elle n'aimait pas l'eau. Il se moqua d'elle et essaya quand même de l'y tirer. Ce fut la dernière fois qu'elle répondit à ses messages. Et puis il y avait ceux qui suppliaient de voir son visage naturel. Dès qu'il posait la question, elle leur fermait son cœur. Pour Nadira, il n'y avait qu'une seule règle. Personne ne pouvait la voir sans maquillage. Les gens pensaient qu'elle était simplement fière, peut-être un peu vaniteuse. Mais pour Nadira, son maquillage n'était pas qu'une beauté. C'était son bouclier. Ainsi, elle resta le mystère que tous les hommes voulaient résoudre, mais qu'aucun ne pouvait jamais toucher. La table de maquillage de Nadira ressemblait à une petite boutique. Poudre, pinceau, rouge à lèvres, crème, tous soigneusement alignés, brillant sous la lampe. Chaque matin, chaque soir, elle s'y asseyait pour peindre son visage avec les mêmes gestes minutieux. Elle se maquillait pour aller au marché. Elle se maquillait pour dormir. Même lorsqu'elle était malade au lit, elle demandait un miroir et de la poudre avant que quiconque ne puisse la voir. Pour Nadira, un visage sans maquillage n'existait pas. Il ne faisait pas partie du monde. Parfois, elle restait des heures à se regarder dans le miroir. Ses joues lisses, ses lèvres éclatantes, ses longs cils. Elle murmurait à son reflet. « C'est moi. C'est celle qu'ils aiment. Si je perds ça, je perds tout. » Ses amis plaisantaient. Un jour, Nadira sera enterrée avec son maquillage. Elle riait simplement sans rien dire. Mais au fond d'elle, l'idée que quelqu'un puisse voir son vrai visage la remplissait de peur. Sa beauté était son pouvoir, son masque, sa vie. Parmi tous les hommes, un seul était différent. Il s'appelait Omar. Il était plus âgé que la plupart, calme et doux. Il ne l'assaillait pas de cadeaux ni de promesses vides. Il l'écoutait quand elle parlait. Il lui posait des questions sur ses rêves, pas seulement sur sa beauté. Quand il lui écrivait des lettres, elles étaient pleines de mots bienveillants. Quand ils marchaient ensemble, il n'essayait jamais de toucher son visage. Il ne suppliait jamais de la voir sans maquillage. Il se contentait de lui tenir la main et de parler de la vie, de demain, de construire un foyer. Cela faisait se sentir Nadira en sécurité. Avec Omar, elle n'avait pas peur. Elle pensait « Enfin quelqu'un qui ne me questionnera pas, quelqu'un qui m'aime tel que je suis. » Peu à peu, elle commença à l'aimer en retour. Les jours devinrent des mois. Nadira et Omar étaient toujours vus ensemble. Ils mangeaient dans des endroits calmes, se promenaient dans des jardins, partageaient de longues conversations sous le ciel nocturne. Omar ne la mettait jamais mal à l'aise. Il ne lui demandait jamais plus qu'elle ne pouvait donner. Et Nadira aimait cela chez lui. Pour elle, c'était suffisant. Elle croyait avoir enfin trouvé l'homme qui ne la quitterait jamais. Alors, quand Omar lui demanda de l'épouser, elle n'hésita pas. Elle dit oui. Le jour du mariage arriva dans les rires et la musique. La salle était baignée de lumière. Nadira ressemblait à une déesse. Les gens murmuraient. Comment peut-elle être aussi parfaite? Omar se tenait droit, souriant avec fierté. Il prit sa main comme si elle était le cadeau le plus précieux au monde. Les vœux furent échangés, les alliances glissées aux doigts, et la foule applaudit avec joie. Rires, danses et acclamations remplirent l'air. Le soir venu, quand les invités furent partis, que la musique s'éteignit et que les lumières s'adoucirent, Nadira et Omar entrèrent ensemble dans leur chambre. Mari et femme, enfin. La pièce était éclairée d'une douce lumière et de bougies allumées. Omar débordait de bonheur. Il rit en la soulevant dans ses bras et en la portant à travers la chambre. Nadira sourit, mais détourna légèrement son visage chaque fois qu'il s'approchait trop près. Elle avait fait cela toute sa vie.
Personne ne pouvait toucher son visage. Mais Omar ne le remarqua pas. Il rit encore plus fort en disant « Cette nuit est à nous. J'ai attendu si longtemps, et rien d'autre n'a d'importance. » Puis cela arriva. Son pied glissa sur le long tapis. Il perdit l'équilibre. En un instant, Omar tomba, sa tête heurtant le bord du lit en bois. Le bruit fut lourd. Il s'effondra au sol, inconscient. Ses yeux se fermèrent. Nadira resta figée un moment. Elle ne pouvait plus respirer. Puis la peur la brisa. Elle tomba à genoux à côté de lui, tremblante. Les larmes jaillirent avant qu'elle ne puisse les retenir. Elles roulèrent sur ses joues, emportant avec elles de fines traces de poudre. Nadira pressa ses mains contre la blessure d'Omar en pleurant à chaudes larmes. « Omar, réveille-toi. S'il te plaît, ne me quitte pas. Pas cette nuit. » La pièce était silencieuse, à part les sanglots de Nadira. Ses mains tremblaient tandis qu'elle les pressait contre la tête d'Omar. Ses larmes tombaient de plus en plus vite, traçant des lignes sombres et irrégulières là où la poudre s'effaçait. Elle ne le remarqua même pas. Pour la première fois depuis des années, elle oublia son visage. Tout ce qu'elle voyait, c'était Omar étendu immobile sur le sol. « S'il te plaît, mon Dieu, pas cette nuit, murmura-t-elle. Ne me l'enlève pas. Je ne peux pas être seule encore une fois. Je ne peux pas. » Alors Omar gémit. Ses doigts bougèrent lentement. Ses yeux s'ouvrirent. Nadira haleta de soulagement et se pencha vers lui. Mais le visage d'Omar changea soudain. Ses yeux faibles s'écarquillèrent. Sa bouche trembla. « Nadira » murmura-t-il, la voix brisée. « Que s'est-il passé ?» Nadira se figea. Son cœur s'arrêta. Elle toucha sa joue et sentit la vérité. Ce n'était plus lisse, plus doux, mais une peau sèche, marquée de lignes et de rides. La poudre se désagrégeait. Son masque avait disparu. Omar la regardait, pétrifié, choqué, sa poitrine se soulevant difficilement tandis qu'il essayait de comprendre le visage devant lui. « Toi, tu n'es pas. » balbutia-t-il. « Quel âge as-tu » Nadira couvrit son visage de ses deux mains et sanglota encore plus fort. Omar se redressa lentement. Il pouvait à peine tenir debout, mais ses yeux restaient fixés sur elle. La jeune mariée qu'il avait portée quelques instants plus tôt avait disparu. Devant lui se tenait une vieille femme, à la peau ridée, aux lèvres tremblantes, aux cheveux fins et gris là où la poudre s'était fissurée. La respiration d'Omar s'accéléra. Il s'adossa au mur comme s'il cherchait à fuir. Ses yeux se tournèrent vers la porte. « Non, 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 ce n'est pas toi, » murmura-t-il. « Ça ne peut pas être toi. » Il essaya d'avancer vers la porte, le corps tremblant, mais sa jambe glissa. Pourtant, la peur le poussait encore. Il tendit la main vers la poignée. Une voix, lourde de larmes, le brisa. « S'il te plaît, Omar, ne pars pas. Ne m'abandonne pas. Je ne peux pas expliquer, je ne peux pas expliquer. » Mais le visage d'Omar n'exprimait plus que l'horreur. La femme qu'il croyait jeune, belle, épargnée par le temps, paraissait maintenant plus âgée que sa propre mère. « Comment ? Comment est-ce possible ?» cria-t-il, la voix tremblante. « Que as-tu fait, Nadira ?» Elle secoua la tête, s'accrochant encore à lui. « Je suis toujours moi. Je suis Nadira. S'il te plaît, ne me regarde pas comme ça. » Ses larmes tombaient sur le sol, et à chaque larme, un peu plus de son masque se dissolvait. Son vrai visage apparaissait, celui qu'elle avait caché pendant des décennies. La main d'Omar tremblait sur la poignée de la porte. Sa poitrine montait et descendait rapidement. Ses yeux étaient remplis de peur, mais les sanglots et la voix brisée de Nadira le forcèrent à s'arrêter. Il s'assit lourdement par terre, se tenant la tête, murmurant. « Ce n'est pas réel, non, tu étais jeune. Si jeune et si belle. » Les mains de Nadira tremblaient lorsqu'elle essuya ses joues, mais ce geste ne fit que révéler davantage sa véritable apparence. Des rides profondes, une peau relâchée, les marques du temps. Il prit une profonde inspiration, la voix chargée de douleur. « Tout a commencé quand j'avais 35 ans, dit-elle doucement. J'étais fiancée une fois. Je croyais avoir trouvé l'amour, mais il m'a quittée pour une femme plus jeune. Mon cœur s'est brisé.
Oh, il a été réduit en miettes. Je ne pouvais ni haïr, ni dormir. Je pensais que j'allais mourir. Sa voix se brisa. Un visage figé dans le temps. Une nuit, je errais hors de la ville, pleurant comme une insensée. C'est alors que je l'ai rencontrée. Une vieille femme. Une sorcière. Elle a plongé son regard dans le mien et m'a dit qu'elle connaissait ma douleur. Elle m'a offert une poudre. Une poudre qui préserverait ma jeunesse pour qu'aucun homme ne m'abandonne jamais plus. Les lèvres d'Omar s'entr'ouvrirent de stupeur. Il ne pouvait pas parler. Nadira continua. J'ai été stupide. Je l'ai prise. Et à partir de ce jour, tous les hommes que je fréquentais vieillissaient. Ils mouraient. Je les fréquentais pour savoir ce que cela faisait d'être aimé, pour regarder ces hommes mourir avant moi. Et j'y prenais plaisir. Mais quand tu es arrivé, je n'ai aimé que toi. La règle de la poudre était de ne jamais pleurer pour qui que ce soit, quoi qu'il arrive. Tous les hommes avec qui j'ai été sont morts. Mais moi, je suis restée la même, jusqu'à maintenant. Elle se pencha plus près. La poudre est devenue ma vie. Sans elle, je ne suis rien. Sans elle, voilà qui je suis. Omar la fixa avec incrédulité. Sa voix tremblait. Tu n'as pas 25 ans. Tu es. Elle hocha lentement la tête, les larmes recommençant à couler. J'ai 100 ans. Le silence envahit la pièce. Les bougies vacillèrent. Omar s'adossa au mur, le visage livide, la respiration irrégulière. Nadira s'approcha en rampant, serrant ses mains de toutes ses forces, ses doigts vieux et tremblants contre sa peau. S'il te plaît, Omar, ne me quitte pas. Tu es tout ce qu'il me reste maintenant. Je ne veux plus être seul. Le corps d'Omar trembla lorsqu'il retira sa main de l'emprise de Nadira. Ses yeux étaient écarquillés, son visage pâle. Non, Nadira, murmura-t-il, la voix brisée. Ce n'est pas la femme que j'ai épousée. Tu m'as menti. Tu t'es caché de moi. Nadira tendit de nouveau la main vers lui. Mais Omar recula en titubant, se plaquant contre la porte, les yeux remplis de tristesse et de peur. Je ne sais même pas qui tu es. Ces mots frappèrent Nadira comme un couteau. Sa poitrine se soulevait violemment tandis que ses sanglots devenaient plus forts. Puis quelque chose commença à changer. Sa peau, déjà ridée, se plissa davantage. Ses cheveux s'affinèrent jusqu'à ce que des mèches blanches tombent au sol. Son dos se courba encore plus, ses mains tremblaient comme si elles portaient un poids immense. La poudre, brisée par ses larmes, l'abandonnait pour de bon. La jeunesse qu'elle avait volée pendant tant d'années disparaissait. Omar regardait, horrifié, sa femme vieillir sous ses yeux. Elle vieillissait encore et encore. 100 ans. 200. 300. Chaque seconde lui volait un peu plus de force, un peu plus de vie. Non, murmura Nadira, la voix sèche et faible. Pas encore, pas encore. Elle tendit les mains vers Omar. Omar recula une nouvelle fois, le cœur partagé entre la peur et la pitié. La pièce devint glaciale. Je voulais seulement être aimé. Je voulais seulement ne plus être seule. Enfin, elle se tut. Puis elle s'allongea, immobile. Omar resta figé, contemplant le corps sans vie, ridé par l'âge, de la femme qui avait autrefois ressemblé à une déesse. L'épouse qu'il croyait connaître avait disparu. Ou peut-être n'avait-elle jamais réellement existé. Ainsi, en cette nuit de noces, ce qui avait commencé comme un rêve se termina dans le silence, la tragédie et l'ombre. La leçon de cette histoire, tout ce qui brille n'est pas or. La beauté de Nadira cachait une vérité douloureuse. Et lorsque le masque s'est brisé, tout ce qu'elle tentait de protéger s'est effondré avec lui. N'oubliez pas de vous abonner, de liker et de commenter ce que vous pensez de l'histoire de Nadira.